Halo, selamat malam. Saya Vitus Polycarpus Surung Simanullang. Pada malam hari ini, kita akan belajar bagaimana menuliskan Alkitab dalam bahasa Batak dan menuliskan dalam surat Batak. Kita akan menggunakan Android atau HP dengan menggunakan browser di Wikimedia Incubator. Alamatnya wp/bbc/bibel. Setelah kita buka situsnya ini, kita pilih di bawah panurat dohot taon di surat ini. Kemudian kita cari Alkitab yang mau kita tuliskan. Misalkan kita akan menulis surat kepada orang Heber, surat kepada orang Ibrani atau Heber. Nah, sekarang Heber ini ada Heber 1 sampai Heber 13. Kita mulai dari yang pertama, kita klik Heber 1. Saya sudah tuliskan di sini bahasa Bataknya. Sekarang kita tinggal melanjutkan menuliskan aksara Bataknya. Heber 1 ayat 1 juga sudah saya tuliskan di sini. Nah, sekarang untuk melanjutkan pengeditan ini, kita akan klik tanda pensil di sini. Kemudian kita klik di akhir ayat yang mau kita edit. Misalkan ayat kedua di sini, 1, 2. Nah, agar ini bisa kita tulis dalam aksara Batak, maka kita ganti dulu keyboardnya. Ini multilingual keyboard, saya menggunakan multilingual keyboard. Enable. Oke. Oke. Kemudian select this keyboard. Ini klik multilingual keyboard. Oke. Kita kembali ke situsnya tadi. Sekarang kita klik di akhir baris ayat kedua. Nah, perhatikan sekarang di sini di bagian bawah sudah ada keyboardnya. Maka mari kita mulai menuliskan. Alai, a, la, i. Alai, di. Angka. Jadi a, kemudian kita klik panah di sini. Ini tandanya saringar eng, bunyi eng, ang. Ka, kita gunakan ina ni surat H dari Mandailing, lalu kita tambahkan tompinya. Angka. Ari. Na, par, para, pangolat jadi par. Pa tambah u, pu. Pudi, par, na parpudi. On, on, ano, pangolat menjadi on. Dipangkulingi, di, pa, ku, li, ngi. Nah, di sini bukan K dibuat dipangkulingi, maka ini kita ganti bukan K, tetapi H, dipangkulingi. Oke. Do hita. Marhite sian Anak, sini K, tompi, Anak i. Ibana do dipabangkit, dipabangkit. gabe sitean parluhutan i, gabe sitean parluhutan i. Jala marhitehite marhitehite ibana do dipabangkit. Ini salah, diperbaiki. Dipabangkit gabe sitean Ini salah. Marhitehite ibana do ditompa. Ditompa angka hasiangan on. Oke, mari kita baca ulang. Alai di angka ari parpudi on nah, ini salah. Oh ya, dipanghulingi do hita marhite sian Anak i. Ibana do dipabangkit. Ini dipabangkit, ini masih salah, kita perbaiki. Dipabangkit gabe sitean parluhutan i. Jala marhitehite ibana do ditompa angka hasiangan, bukan hasiangan on, hasiangan i. Hasiangan i. Nah, jika sudah benar, naik ke atas ini, panah ini, klik. Kemudian tuliskan penjelasan tentang apa ini. Ini saya tulis di sini tentang aksara Batak. Lalu terbitkan. Kenapa saya terbitkan per ayat? Tujuannya adalah agar mengantisipasi, mana tahu HP ini mereload secara otomatis karena membuang sasenya. Nah, satu ayat sudah kita buat aksara Bataknya di sini. Sekarang kita lanjutkan. Klik lagi edit di sini, pensil. Kemudian masuk ke akhir ayat ketiga. Sillam ni hasangaponna, sillam, sillam ni hasangaponna dohot suman ni hadirionna. Dohot suman ni hadirionna do ibana. Do ibana jala diusung, u, sung. Parluhutan i. Marhitehite hatana. Na marhagogoon. Marhagogoon i. Jala dung dipatupa ibana haiason sian angka dosa Hundul do ibana tu siamun ni hatongamon. Na di ginjang i. Nah, setelah selesai kita tulis, mari kita periksa kembali. Sillam do hasangaponna dohot suman ni hadirionna do ibana, jala diusung do parluhutan i marhitehite hatana na marhagogoon i, jala dung dipatupa ibana haiason sian angka dosa, hundul do ibana Nah, ini salah, ini pangolat seharusnya tidak di sini, ini seharusnya ma. Kita hapus dulu. Cara menghapusnya, bisa backspace kalau tidak berhasil. Nah, ini bisa. Siamun. Hundul do ibana tu siamun ni hatongamonna di ginjang i. Na di ginjang i. Hatongamon na di ginjang i. Oke, jika sudah benar, klik tanda panah ini. Ini tentang aksara Batak, lalu terbitkan. Oke, sudah sampai dengan ayat ketiga. Sekarang kita klik lagi, edit. Kita masuk ke ayat 4. Songon surung ni goarna, na tineanna i. Na mangatasi angka surusuruan. Songon i do. Songon i do surung ni hasangaponna. Martimbangkon nasida. Nah, kita periksa. Songon surung ni goarna na tineanna i, na mangatasi angka surusuruan. Ini salah, sa, surusuruan. Songon i do surung ni hasangaponna martimbangkon nasida. Kita publish. Sekarang kita bagikan dulu ini live streamingnya ini ke WhatsApp, mana tahu ada yang mau ikutan. Atau kita bagi dulu ke Facebook. Oke, kita bagi ke WA. Kita bagikan dulu ke grup WhatsApp. Nah, sekarang kita edit kembali. Kita masuk ayat 5. Ai tu surusuruan dia ma hea didok. Anakku do ho. Sadari on do ho hutubuhon. Sadari on do ho hutubuhon. Manang ahu do gabe amana. Jala ibana gabe anakku. Nah, sekarang kita periksa kembali penulisannya. Ai tu surusuruan dia ma hea didok, anakku do ho. Sadari on do ho hutubuhon. Manang ahu do gabe, ini salah, amana. Ahu do gabe amana, jala ibana gabe anakku. Oke, jika sudah benar, silakan dipublikasikan. Terbitkan. Jadi, terbitkan ayat per ayat jika sudah selesai, ya, mengantisipasi nanti dia HP-nya loading sendiri, nge-refresh untuk membuang sasenya. Ini ayat 1 ini ada 14 ayat. Kita selesaikan sampai 14 ayat, ya. Sekarang kita edit kembali. Ayat 6. Alai di na naeng togihononna muse tu portibi, on, ibana na parjolo. Ibana na parjolo tubu i. Disi ma didok. Ingkon marsinggang tu jolona sude angka surusuruan ni Debata. Oke, mari kita periksa ulang. Alai di na naeng togihononna muse tu portibi on Ibana na parjolo tubu i, disi ma didok: Ingkon marsinggang tu jolona sude angka surusuruan ni Debata. Jika sudah benar, silakan publish di sini. Kita refresh dulu. Nah, sekarang kita edit kembali. Ayat 7, didok, do nian taringot tu angka surusuruan i. Ibana mambahen alogo. Surusuruanna. Api na marjimburjimbur. Do parhaladona. Kita periksa kembali. Didok do nian taringot tu angka surusuruan i. Ibana mambahen alogo surusuruanna, api na marjimbur. Ini pangolat. Jimbur do parhaladona. Haladona, di sini kurang ra pangolat. Parhaladona. Oke, jika sudah selesai, di-publish. Kita edit kembali. ayat ke-8. Alai taringot tu Anak i didok: Ro di salelenglelengna do habangsami. Ale Debata. Tungkot hatigoran do. Tungkot harajaonmi. Oke, sekarang kita baca ulang. Alai taringot tu Anak i didok, ro di salelenglelengna do habangsami. Ale Debata, tungkot hatigoran do tungkot harajaonmi. Oke, kita publish. Sekarang kita edit kembali. Kita masuk ayat 9. Dihaholongi Ho do hatigoran. Jala dihagigihon Ho do hajahaton. Ala ni i do. Dimiakkon Debatami. Miak halalas ni roha tu Ho. Ale Debata. Sumurung asa tu angka donganmi. Oke, jika sudah selesai, kita periksa kembali. Dihaholongi ho do hatigoran, jala dihagigihon. Ini salah, kita perbaiki, kita ganti menjadi di. Dihagigihon ho do hajahaton. Ala ni i do dimiakkon Debatami miak halalas ni roha tu ho, ale Debata sumurung asa tu angka donganmi. Kita publish. Oke, kita edit kembali. Sekarang kita masuk ke ayat 10. Dung i Ho ale Tuhan, paojakhon tano on. Di mulana i. Jala jadi-jadian ni tanganmu do. Parlangitan i. Sekarang kita baca kembali. Dung i, Ho ale Tuhan, paojakhon tano on di mulana i. Ini salah, jala. Jala jadijadian ni tanganmu do parlangitan i. Oke, publish. Oke. Kita edit kembali. Kita lanjutkan. Ayat 11. Mago do angka i muse. Alai tongtong do mian anggo Ho. Laho buruk do i. Saluhutna. Songon ulos. Kita baca kembali. Mago do angka i muse, alai tongtong do mian anggo Ho. Laho buruk do i saluhutna. Ini salah, bukan ga tapi nga. Songon ulos. Oke, kita publish. Terbitkan. Kita edit kembali. Kita lanjutkan ayat 12. Songon sampe-sampe. Balunonmu i sude. Gabe muba ma. Alai anggo Ho, laos tong do Ho. I ndang mansohot. Nah, jika terjadi seperti ini harus kita hapus. Nah, kadang kalau dihapus seperti ini jadi bermasalah, maka ditekan lalu di-cut. Oke. Indang. Mansohot angka taonmi. Ini kita hapus sebenarnya. Oke, kita periksa kembali, kita baca. Songon sampe-sampe balunonmu i sude, gabe muba ma, alai anggo ho laos tong do ho, ndang mansohot angka taonmi. Ini salah ini, bukan sa. Ini a. Taonmi. Oke, kita publish. Nah, sekarang kita edit kembali. Kita lanjutkan ke ayat 13. Alai tu surusuruan Dia ma hea didok? Nah, ketika salah menuliskan pangolat seperti ini, terpaksa harus kita cut. Cut. Dia ma hea didok? Paima hubaen. Angka musum. Sidegedegean ni patmu. Kita baca ulang. Alai tu surusuruan dia ma hea didok? Paima hubaen angka musum sidegedegean ni patmu. Oke, kita publish. Kita edit kembali ayat terakhir, 14. Ida saluhut nasida. Tondi parhobas. Angka na sinuru. Mangurupi angka sitean. haluaon i. Oke, kita baca kembali. Ida saluhut nasida tondi parhobas, angka na sinuru mangurupi angka sitean haluaon i. Oke, kita publish. Nah, satu surat Heber 1 sudah selesai kita tulis sampai dengan ayat 14. Mari kita baca ulang. Ayat pertama. Jotjot jala ragam na jolo pambahen ni Debata mangkulingi angka ama i. Marhitehite angka panurirang i. Ayat 2. Alai di angka, ini salah, ini bukan sari tapi ari, kita edit ini. Ini kita publish. Oke, kita baca kembali. Alai di angka ari na parpudi on, dipangkulingi do hita marhite sian Anak i. Ibana do dipabangkit gabe sitean parluhutan i. Jala marhitehite Ibana do ditompa angka hasiangan i. Ayat 3. Sillam ni hasangaponna dohot suman ni hadirionna do Ibana, jala diusung do parluhutan i marhitehite hatana na marhagogoon i, jala dung dipatupa Ibana haiason sian angka dosa, hundul do Ibana tu siamun ni hatongamon na di ginjang i. Ayat 4. Songon surung ni goarna na tineanna i, na mangatasi angka surusuruan, songon i do surung ni hasangaponna martimbangkon nasida. Ayat 5. Ai tu surusuruan dia ma hea didok, Anakku do Ho. Sadari on do Ho hutubuhon. Manang, Ahu do gabe Amana, jala Ibana gabe Anakku. Ayat 6. Alai di na naeng togihononna muse tu portibi on Ibana na parjolo tubu i, disi ma didok, ingkon marsinggang tu jolona do, tu jolona sude angka surusuruan ni Debata. Ayat 7. Didok do nian taringot tu angka surusuruan i, Ibana mambahen alogo surusuruanna, api na marjimburjimbur do parhaladona. Ini sepertinya ini salah. Kita edit dulu ayat 7. Ayat 7. Do. Ya. Parhaladona. Kita publish. Kita lanjutkan lagi ayat 8. Alai taringot tu Anak i, didok, ro di salelenglelengna do habangsami, ale Debata. Tungkot hatigoran do tungkot harajaonmi. Ayat 9. Dihaholongi Ho do hatigoran, jala dihagigihon Ho do hajahaton. Ala ni i do dimiakkon Debatami miak halalas ni roha tu Ho, ale Debata, sumurung asa tu angka donganmi. Ayat 10. Dung i Ho, ale Tuhan, paojakhon tano on di mulana i, jala jadijadian ni tanganmu do parlangitan i. Ayat 11. Malo do angka i muse, alai tongtong do mian anggo Ho. Laho buruk do i saluhutna songon ulos. Ayat 12. Songon sampesampe balunonmu i sude, gabe muba ma. Alai anggo Ho, laos tong do Ho, ndang mansohot angka taonmi. Ayat 13. Alai tu surusuruan dia ma hea didok, paima hubahen angka musum sidegedegean ni patmu. Ayat 14. Ida saluhut nasida tondi parhobas, angka na sinuru mangurupi angka sitean haluaon i. Oke, sekarang sudah selesai kita baca, sudah benar. Seperti inilah cara menulis aksara Batak pakai aplikasi Multilingual Keyboard yang digabungkan dengan Batak Keyboard plugin. Kita gunakan untuk menulis Bibel bahasa Batak Toba dalam aksara Batak Toba. Nanti kita lanjutkan kembali dalam streaming berikutnya untuk Heber 2. Untuk surat Heber baru kita selesaikan menulisnya untuk Heber 1. Masih ada 12 surat lagi. Saya Vitus Polikarpus Surung Simanullang. Sampai bertemu kembali dalam streaming selanjutnya.